Timor-Leste sei membru plenu ASEAN plania ona husi Malázia iha tinan 2024. Iha Simeira ASEAN ba dala 44 no 45 iha Laos tinan kotuk, Primeiru-Ministru Malázia Dato Seri Anwar Ibrahim promete ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha momentu ne'ebá katak Timor-Leste sei sai membru plenu ASEAN bainhira Malázia kaer prezidénsia ASEAN nian. No momentu ne'ebá, xefe governu Malázia ne'e konvida xefe governu Timor-Leste atu bá Kuala Lumpur, Malázia, hodi diskute rekizitu sira ne'ebé Timor-Leste presiza prepara atu sai membru plenu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e bainhira partisipa festa populár hodi selebra adezaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN iha Palásiu Prezidensiál kuarta kalan ne'e. Primeiru-Ministru Malázia iha Laos ne'e dehan, ó tenke bá Kuala Lumpur para ita rua ko'alia didi'ak saida mak imi tenke prepara, tanba ha'u-nia vontade boot imi sai membru ASEAN enkuantu ami kaer prezidénsia ASEAN nian, inglés dehan chairmanship. Iha maiu ba to'o iha ne'ebá, ko'alia, define, komprende ona daudaun saida mak ita tenke prepara atu sai membru ASEAN nian. Sai membru ASEAN la'ós bá asina de'it tama ona, lae. Iha regras barak ne'ebé ita tenke komprende, iha akordus lubuk ida ne'ebé ita tenke la'ós de'it komprende, mas konkorda mós. Daudaun ne'e Timor-Leste sai ona membru plenu ASEAN ba dasan 11, liuhusi asina deklarasaun ne'ebé asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e iha Kuala Lumpur, Malázia. Organizasaun Rejionál ASEAN harii iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967 iha Bangkok, Tailándia, husi nasaun lima hanesan Indonézia, Malázia, Filipina, Singapura no Tailándia, no daudaun ne'e nasaun membru ASEAN hamutuk 11. Agostinho da Costa, GMN.